Hi. Today we are gonna see domestic animals. Domestic animals. Look. Dog. This is a dog. Let's go. Vocabulary. Dog. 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 Repeat. Cuando yo diga repeat, tienen que repetir. Repeat. Dog. Dog. Dog is perro. Dog. Cat. Repeat. Cat is gato. Cat. Repeat. Baby sheep. Baby sheep es oveja bebé. Baby sheep. Repeat. Baby sheep. Repeat. Okay. Hen is gallina. Hen. Repeat. Okay. Chick is pollito. Chick. Repeat. Chick. Okay. Donkey. Repeat. Donkey is burro. Donkey. Repeat. Okay. Rooster is gallo. Rooster. Gallo. Rooster. Repeat. Okay. Pig is cerdo. Pig. Repeat. Okay. Dog is pato. Dog. Repeat. Repeat. Okay. Rabbit is conejo. Rabbit. Look. Rabbit. Horse is caballo. Horse. Repeat. Sheep is la mamá de la oveja bebé. The mom of baby sheep. Pero esta es la mamá, que es sheep. La mamá o el papá. Sheep. Cuando ya es grande. Y el bebé es baby sheep. La mamá, sheep. Repeat. Sheep. And last, último, cow. Vaca. Cow. Look. This is how we write. Look. Dog, cat. And there, dog, cat. Next. Domestic animals are animales domésticos. Domestic animals son domestic animals are animals that can be. Domestic animals son animales que pueden. Domestic animals are animals that can be in your house.
Domestic animals son animales que pueden estar en tu casa o que puedes tener en el patio de tu casa o afuera de tu casa o adentro de tu casa. Domestic animals are animals that can be in your house. Like, ¿cómo? Like dog, cat, Oh, baby sheep, aquí está. Baby sheep, look. Okay. Hen, look, hen. Chick, pollito, chick. Donkey, burro, donkey. Rooster, gallo. Rooster, repeat. Pig, look, pig. Sheep, la mamá, como le decimos. Sheep, chick. Horse, caballo, horse. Rabbit, conejo, miren, conejo, look, rabbit. Dog, pato, dog, repeat, dog. Last, cow, vaca, cow. Bull, toro is bull, repeat, okay, bull. Okay. These animals, estos animales, pueden estar en nuestra casa. Podemos tener un perro, ovejitas por aquí en esta casa grande, caballos, ovejas y todo eso. We can have horse, pig, sheep, baby sheep, horse, dog, in our houses, en nuestras casas, house. Pero, tigers, tigers, no, no podemos tener tigres en nuestra casa. Tigers, no tigers. And eso era todo. And that's todo. Tigers, no podemos tener tigres, ni leones, ni hipopótamos. No. Esos animales, no. Tigers in our houses, no. Thanks. Gracias. Miren el video otra vez.